Elbeniya hoóde dec yíane eén ekkán taajubi ham goijjé, ziyán duniyair mazé faáñs thík goijjé dé yá, oinno honó decé nógoré. Yían ki eén hoilé, Elbeniya hoóde dec yíanor mazé kintu bicí gúc luwa barí giyói, bicí gúc há barí giyói. Ziyánor zoriya kintu hókumote házar házar manúic ókkolóre hamottú félai di félaiyé. É manúic íinor hamor mazé robot ókkolóre raikké. Robot ókkolé é ham íinoré sóoñledde yá. Añára yían zani dé, honókkán rud bana foredde óile, biris bana foredde óile, honókkán bildhíng bana foredde óile hókumotor, íinor mazé kintu uggúa bajet aiyé, zennuáre kintu thendhar hoiyóre nam hoó. É thendhar íinottú kintu miliyon miliyon thiañ, lak lak thiañ kintu gúc há cúru goijjé. Ham íinor mazé manúic asé ítara. Tói hókumote ar biccác gorí nofariyóre ki goijjé? Éilla éilla ze hodún ham asé, é hamor mazé ze hodún manúic asé, becbák maincóre kintu hamottú félai di félaiyé. É ham íinor zagar mazé kintu robot raikké. Yá robote fáisala goríbou dé yá. Éilla bajet íin, rasta bana íin, konthrák íin, har átor mazé dibou dé, haré dilé bála óibou dé, hone gúc no háibou dé yían. Hókumote foóila bicí kucíc goijjé gúcor mamala yíanoré bondó goríbolla bóliyoré. Mogor toó kintu maincé gúc há bondó nógorér. Tói tarfor hókumote ki fáisala goijjé? Tóile añára AI ré yus gorí, yáni artificial intelligence. Itaráre zodi yus gorídde óile itará zane hon hon maincé gúc no háibou dé íin, hon hon kompanir maincé gúc nolodé dé íin. Tói itarár mutafek itará fáisala goríbou dé yá. Ekkán fai fai hísaf loibou. Eré onorá ze eggúa maiyafua dekóra, é maiyafua íbar nam óilde ki Dhela. Ibá honó sóir mazé maiyafua de noó. Ibá eggúa AI r maiyafua yá. Ibáye sóoñlibou dé yá. Eré becbák bajet, becbák thendhar, iínoré kontról goríbou dé, iínoré saibóu dé maiyafua ibáye. Robot ibáye saibóu dé yá. Tóile world historyr mazé yían faáñs thík óiye dé, zeré ofícel ze hodún manúic asé ítararé neelai di robotor áte ham gorádde yían, robotor áte fáisala luwádde yían. Acá gorí onoráttu bídiyo ibáye bála laiggé bóliyoré. Assalamu alaikum.